Shalom, shalom. Gloire à l'agneau de Dieu. Shalom, que Dieu vous bénisse. Alléluia. Amen, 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 amen. Shalom. Gloire au Seigneur Jésus. Gloire au Tout-Puissant. Gloire au bon berger. Alléluia. Gloire au Créateur incréé. Béni soit la main cachée. Amen. Alléluia, alléluia, alléluia. Nous commençons la prière dans quelques secondes, dans 1 minute maximum, nous avons commencé. Amen. Nous bénissons le roi des rois, nous bénissons le bon berger, nous bénissons le Tout-Puissant. Nous avons 1 heure de prière en langue, 1 heure de prière en langue. Nous commençons dans quelques petites secondes. Gloire au Seigneur Jésus. Alléluia. Gloire à l'agneau de Dieu. Arando labo shindara kilandora bosare akalandaya. Rekusondora bosare akalando bayara kushindaba. Rekusondora kelandora bashindara kelendera baye. Rakusoro ya kalandora balandora kalabayandare kela. Rekusondora kalandora bashindara kelendeba. Rakusoro ya kalandora bashindara kelendeba yare. Rekusondora kalabushindara kelandora balare ya kalendeba. Kandora basare ya kalandara bushindala kia. Rekusondora kalandora balare ya kalandaba. Rakusare ya kalandora kalabushindare kilanda ye. Rendora busare ya kelandora bashindara kelendeba. Rakilandora kasare yandara bushindaba. Rakulondora busare ya kalandora balandora kalakaya. Kandora busare ya kalendeba yare kilandaba. Rendora busare ya kalandora bashindaba. Rakusoro ya kalandora balakire busandare kia. Rekelandora bashindara kelendeba. Randora busare ya kalandara busare ya. Rakilandora baleri ya kalandare busa. Kareyera bushindara kelendeba. Rendora busare ya kalandora balandaka. Kare ya kalandora bashindara kelendeba. Rendora busare ya kalandare kiandale. Rakisare ya kalandora bushindara balandaye. Rendoro busare ya kelendeba. Rakilandora bashindala kisandaya. Kindara bashindaba. Rakulandaba, Rakusare ya kalandaya, Rekusundora balandora kalabaye, Rakusare ya kalandora balende bayare, Rekusundora balare ya bashindaba, Rakusoro ya kalandora balende rabayendeba, Rekusundora kalandora kalandara baya, Rakusundora balandare kilandara kilabayandale, Rendora bushindara kolobosare ya kalendeba, Rekisandara kolondora balandora kalandaya rakelendera boshindara kolondora balendeba rakusare ya kalandara balande kebosandaba kereya korabosare ya kalandare boyandale bosa rekelandora kalandore bolandara kiyandaba rakisere ya kalandora kalandaba ya kandare randera bosare ya kelendeba ya rekelandaya rendora balare ya bashindara kelendeba rekusoro ya kalandora balandere bosa rakolondora bashindara kilandaya rekelandora basare ya kalandara bayendela kandora basare ya kalandara bayandare kia rakelende baya kandora bosare ya kalandaye randera boshindara kelende baya rekelandaye rekosondora balandora baye rakalandora bashindara kelende ba rendora basare ya kalandaya randora bosare ya kalandara bosandaba rendora bashindara kosare ya kalanda
ya rande rabosare ya kelende bayare kela reko soro ya balandora bashindare kelanda ye rako labosare ya kalanda bayare reke landora balandora kelende bayare reko sondora balende ye rakelandora bayanda leke yanda lebose rakelanda ba rakolobosare ya kalanda ya rendora boshindara kola basare yanda ba korola barakela bosare yanda ba randora boshindara kelendera baya reko soro ya balandore bolanda baya rekela randora bosare ya kalandara bashinda ba randera kela bosare ya kalanda ya rakelandora bosare yanda baya re rendora bosare ya kalende ba rendora kela bashindara kelanda ba rakosoro la balere ya kalanda ba rendora bosare ya kalandora balende ba rando sare ya kalandare randere boshindara kela bosare yanda la baye rendora bokare yanda la bondare ya baleke ya reko soro ya balandere bose rakelende ba rendora kalabosare yanda labaya rakelandora kalandore boshinda ba kondora basare ya kalandare ke yanda ba rakalandora bosare yanda lebola londora bala kandare ya bale rakelendera balere ya kale rekesare ya kalandare rakolere ya bashindare bosa rendora bolare ya kalanda ba kare ya balandora basare yanda la kayanda rendola bala kera bosare andale boshinda ba kondora basare ya kalandora balende ba rendera balare ya bashindara kolondo ya kondara bosare ya kalandala kayandale landara bashindara kelende ba le karanda ba rakolondo ya rekosoro ya kalandora bala keyanda ba rakosare ya kalandara boshinda ba rekosoro ya kalandare bosanda ba randora bolare ya kalende ya rendora kalaboshi kare rabosare ya balere ya balandare rekosogora balaro ya bashinda ba rebosare ya balendera balare ya bala rabosare ya balende ba rebosare ya kalandara baya randora bosare ya kalandora kalende ba randora kalabayandale rendora bashindara kelende bayare rekosare ya kelandara baye rabosare ya kelende rabayanda ba rebosoro ya balandora bashinda ba rakosare ya kalandara bosare ya rekelandora balere ya bashinda ba rekesare ya kalanda bayandare ya bale rabosare ya kalendera balende ye rekesare ya balere ya balandora bale kare ya boshindara kelende ba rakosare ya kalandora bale kondara bosare ya ndale bondara ba rekesare ya kalandara bashindala lore ya kalanda ye rakosare ya kalende ba rendora bala kere boshinda ba rakelendera bosare yandaba rakelandora bola randora bashida rakelende ya randora basare ya kalanda ya rakelandora balandore ke ya bale randera bosare ya rakelende ba rekelanda ya rakosondo ba randora balake yanda ba rakelandora kalaboshinda ba rakesare ya kalandara ke yanda ba rekosoro ya balandora bashindale randere bosare ya kalende ya rendora balare ya balanda ba rakesare ya kalandara bale rekelondora bashinda rakelende baya rekela rekesare ya balandora kalanda ya balende ka kandora basare ya kalende ba rakoloro ya bashinda rekelanda ba rabosare ya kalanda rebosanda ye rendo rabosare ya kalanda ya rando rabosare ya kalende ba rendo rabosare ya kalanda ye rande rakosare ya kalende ba rakela boshinda rakelende rabalande rabaye rendo robosare ya kalende rabalende ba rakosare ya kalanda raboshinda lakaya kandora bosare ya kalende bayande ba rakele bosare ya ndalabaye rekolondora balendera baye rakesare ya kalaboshinda rabosende ba kondora basare ya kalanda ba rakelandora balare ya balanda ba kendera bosare ya kalendera baye rekosondora balandora boshinda lakeya kandora bosare ya kelanda baya rekela rondora balare ya bashindala rendera bosare ya kalanda ya rakola bosere ya ndala baya kondara bosere ya balende ba kandara bosare ya kalanda
ye, reke la bosendera balendeba, kondera bashinda la kondaraba, rakosondora balare ya balendeba, rakelanda bosare ya kale, rendera balare ya bashinda la baye, kandera bosere ya balendeba, kendera basare ya kalanda ye, landore bosare ya, randora bosare ya kalanda ba, kondara bosare ya balandare ke ya, rendola balandora bashinda la re ya bale, lere ya kalandere bose, lare ya balandora balake ya ndaba, londara bosare ya kalende bayare kela, lendera bosare ya kalanda la bayanda ke, kandera bosare ya kalende ye, londera basere ya kalanda ye, lere ya kalandora bashinda la bande, kandore bolare ya kalende ba, kondara bosare ya kalanda ya. Rakela bosare ya kalanda ya, rakelando bayara kolanda bayanda, lendera bosare ya kalende ba, rendora balare ya kalandora balendere, rendore bosare ya kalanda ye, rakelandora bashinda rakelanda ba, kondara bosare ya kalende ya, randara bolare ya kalende ba, rendera kalaboshinda rakosare ya kalanda ye, randora bosare ya kalendera bosandare, kere ya bolandora bolare ya kalende ba, randara boshindara kelendeba, rekosondora balare ya balende ye, randora balare ya balandara kalabaye, rakesandara kelende bayare, rendera balare ya bashindaba, rakesare ya kalanda ya bala, rendoro bosare ya balandora bala, rabosare ya kalendera balendeba, randora bosare ya kalanda ya kala, kendera bashindara bosondola baya, londora basare ya kalanda rebosa, rakelendeba, rakolondo labaya, randera bosare ya kalendeba, kondora bosare ya kalanda ye, rabosare ya kelende bayare, rendora bolare ya balandaba, rakelandora boshinda bayaka, kondora basare ya kalendera bayandale, loro la barako soro ya balendeba, randora boshinda rakelendeba, rakelandora bosare ya kalanda ya, rekolanda rebose, rakelendeba, rendora balare ya balakena bayake, kondora basare ya balendera balendera, rendore boshindara kelende bayanda, kondara bosare ya kalende ya, londara bosare ya kalanda ya, rakolanda baya kandare bosa, lere ya bashindara bosare ya ndaba, rekelandara bosere ya kalanda ye, kare ya bolare ya balendera baye, rendora bosare ya kalende baye kandaba, londara boshindara kelanda bayake, kandora bosare ya kalende ba, rendora bosare ya kalanda ya, rekolondora balandora balakayanda ba, kondera bosare ya kalende ya, randora kalabo yandara balake daraba, shindara basare ya kalanda ya, rendela bakandera basare ya, rakelende bayara boyandara balake daraba, shindara basare ya kalanda ya, rendela bakandera basare ya, rakelende bayara, rakosare ya kalandora bayandara bale, rekela bosare ya ndora balakande, korea bolare ya bashindara bolandaba, randora bosare ya balendera bayakande, rekelanda ba, rakolanda ya, rakelandera balanda ba, rekosondora balandora bayandale, randora kele bosare ya kelende ba, rendora bashindara kelende bayara, rakelandara base, rekolandara bayanda ba, randora bosare ya kalende ba, rakelandora balekendare ba, rakelende ba ya randola bashi, rekosoro ya balandora balende ba, rakelende rabayandale, randora basare ya kalanda bayare, rekelende rabalandora baye, rendora basare ya kalende ba, rakelende bayandare ba, rakolondora bashinda ba, rande rabaya kala, rakosoro ya balandora balende ba, kere ya bolandora bale, randora bosare ya kalende ba, rendora bosare ya kalanda ya, rakosoro ya balandora bashinda ba, randera borake la bosare ya kalanda ye, randera bola borake re bosare ya ndale bosa, rendora bola kera bashinda landara baya, karaya bolandore bosare ya ndaba, randore ke la bosare ya ndaba yare, rendera kala bosare ya kalanda ya, randora kala bosare ya kalanda ya, rendera kala bondara kaboshindara bole, reke landora basare ya kalende ba, rake landora
bala kondara bayandara baleke kendera bashinda la kendere bayandara la bale londera basare ya balende ba randa la kaya bosare ya kalanda bayanda kondara bosare ya kalanda rabale lendera bala kera boshinda ba reke landoro bosare yanda balanda kondara bosare ya kalendera balende ba rake landoro bola bayanda rakelanda ya rendo la kalanda rabashinda la keye kandara bosondo la baya londara baya kendera balanda ba rakolondora bashinda ba rakelandora bala kendere ba rakelandora kayanda la bande kondoro bosare ya kalanda ye rakelandora bosare ya kalanda ya rendora kala boshinda ba randera bosare ya kalanda ya rendela kandare ba ya rakelende ba kondera basare ya kalende ya rakelende ba ya rakelende ye rendora bala kendare bala rakayanda bare ye rakendara bashira kala bosare yanda ba randoro bosare ya kalende ba rekolondo la bayanda le bonda kondara bosare ya kale rando la baye rakelende ba rendo la basare ya balanda ya rendo la boshinda la ke yanda ba rakele bosare ya kalanda ya rendora kala bosare ya kalanda ya randora bosare ya kalanda re boshinda ba kondora basare ya kalandora kala bayandare rakelandora kala boshinda re kelende ba reke sare ya kalanda rabalende bayare rekelo bosare ya kalanda ba randora bosare ya kalanda rabayanda ka kandara bosare ya kalende bayanda rakalando la bandare ya balende ba rake sare ya balende ya rendora boshinda rakelende ba kandora bosare ya kalandara baye randera bolare ya balandare keye rebosare ya kalende rabashinda ba rendora bosare ya kalanda ye rabosare ya kelende ba ya kandare korola basare ya ndale boshi rabosare ya kalanda rabosandare randora bosare ya kelanda ye rendora bosare ya balende ya rekelanda ba ya dare ya rakelanda ba randora ba ya rake sondora baya rendora bolare ya bashi randora bosare ya kelende ba rendora kala bosare ya kalanda ya randora kesare ya kalanda ya korea bolare ya bashindara bosare ya ndaba rondola bosare ya kalanda bayandare ke kare ya bosare ya kelanda raboshindalare ya rabosare ya kale rebosare ya kalende ba randera bolare ya kalanda ya randara bosare ya kalende ba rendera boshindara bolareya rakelandora balandora kalabaye kondora bashindara kelende bayare randora balare ya karabosare yandale rendera bola kerabosare yandaba rekolondora karake yandora kalende ba rendora balare ya karaboshindara bosa randora bosare ya kalende bayara kelanda ya kandora bosare ya kalandara ke yandaba randera bosare ya kalanda ya rendora kelaboshindara kelende ba kare ya bosare ya kalandara bayende ba rendora balare ya bala kendereba rake sendera bashindara kelanda ya bale korea basare ya karabosare ya ndaba randora balare ya bala kerabasa rondora bala kora basare ya ndaba londara bashindara bosare ya kalende ya rakelendera basare ya ndaba yake kondora basare ya kalandora balandera kaye kandara bosare ya kalandare boshindala keyendeba kendera bosare ya kalandaba randara bosare ya landaba lore ya bashindaba randore bosare ya kalende ya rendora bolare ya balandare rakolandora boshindara kelendeba koro ya balandora kalandara basendeba rakelandora balakendara bayare randere boshindara kelendeba rendora kosare ya kalandaya randera kalabosare ya ndaba rakelandora bosare ya balendeba randora bashindara ke yandale rekosoro ya balandora bale rendora barako sare ya kalende ya rakesere ya balandora bashindaba kandora basare ya kalanda ya londora balakendare bayandare ba rakesende bayare rendora balekeye rakosondo bayare kelanda ba randara bosare ya kalanda ya rendora balakendare bayaka kondora basare ya kalanda ya kandora bashindala kondare ya balandare rabosere ya balandore bole rondora balakera boshindaba kandora basare yandaba randora bala kendara bayare kele rekesare ya balandare randore boraka la boshindara kelanda ya
Kondera bosarea kalandora balandera. Randora bosarea kalendeba. Rakalandora boshindara kelandaya. Kondera bosarea kalandaya. Londara bosarea kalendeba. Korea balandora bashindaba. Randora kalaboyandara bolandare. Rekelandora balakera basa. Rakalandora bashindara keya. Rakelandora balarea balandare. Rendora balakondara ya balandare. Kandara bosare ya kalendeya. Kandare boshindara kelendeba. Kondora basare ya kalandaba. Lendara kolaba yandora bale. Kondara bosare ya kalendeba. Randora kalaboshindara kelendeya. Kondera bosare ya kalandaba. Randora kolabosare ya kalendeba. Kendera bosare ya kalendeba ya rekelandaye. Randora boshindara kolondoba. Kondora basare ya kalendeba. Rakelandora kalaboshindare. Randora kolabosare ya kalandara baye. Kendera bosare ya kalendeba. Rakela bosare ya ndabaye rakalendeba. Randara boshindara kelendeba. Korea balandora kalandaba yandaraba. Londara kesare ya kalendera baye. Rakelendeba. Rekosoro ya balandare. Randara boshindara kelendeba. Randola karabosare ya kalandaya. Kendera bosare ya kalendeba. Rendera balare ya bashindale. Kendere bosare ya kalendeba. Rakelandora balakera bayandaba. Kondora bashindala bosandaba. Randora balare ya balendeba. Kandara bosare ya kalendeba. Rekolondora bashindaba. Rakolondora balendeba. Rakelandora balare ya bashi. Rakesare ya balandora bale. Randore ke ya balandare ke ya kereyera boshindara bosare yandaba. Randora bosare ya kalandara. Rakelandora boshindara bosa. Korola barakosare ya kalandaye. Randora bosare ya kelandaba. Rendora kala boshindara kelendeya. Kereya balandora bosare yandaba. Randore ke la bosare yandale bosa. Lore ya bashindara kelandaba. Kandora bosare ya kalandora kayandale. Lere ya balare ya bale. Rabosare ya kalandaye. Randora balare ya balendeba. Rendora basare ya kalandaya. Kandera bosare ya balandaba. Rakelandora bashinda lake yandaba. Kendera bosare ya kalandaye. Londora bakandera bosare ya kalendeba. Rakelendeya. Rendora balakendaraba. Kandora bosare ya kalandaya. Randora kalaboshinda rakelandaya. Kendera bosare ya kalendeba. Rendola karabosare yandaba. Londora bashidara kelendeya. Kandora basare ya kelandara balandare keye. Kendera bosare ya kelandora balandaba. Korea kalandore kelandara boshindala keye. Kambera bosare ya kalandaye. Randora bolare ya kalandare bosare yandale. Londera bosare ya kalendera baye. Randara kola bandare kabashindala baye. Londara bosare ya kale. Rakosare ya kalende bayandaraba. Rakolondo baya kandora bashi bosare ya kale. Rakosare ya kalende bayandaraba. Rakolondo baya kandora bashi. Rakesare ya kalende ba. Rakelende baya rakelende ba. Randara boshindara kosare ya kalandaya. Kondoro bosare ya kalandaya. Randara boshindara kelende ya. Rakesare ya kalandare bose. Rebosare ya kalende ye. Randera bosare ya kalandaye. Rabosare ya kalende ba. Rebosare ya kalandaya. Rabolare ya balandora bashindaba. Rendora basare ya kalandara baye. Kandara bosare ya kalandaye. Kelandora bashinda lendora balandera ke yabela kendera balandera baye rakola bosare anda bayare rendora bashinda rakelanda ba korea bosare ya kalanda ya randora bosare ya kalende ba rendora kala boshinda ba randora kosare ya kale randera boshinda rakelanda ye kondara kosare ya kalanda ba londora basare anda la baya kare ra boshinda ba. My Father, hallelujah. Rendora ke la bosare yandale, randora bosare ya kelandaba, rakera bosare ya kalendeba, randora boshindara kola basare yandaba, rakela bosare yandara bolandare, rakora bosare ya kalendeya, rendora balare ya balendeke, kare ya boshindara kelendeba, rakelandora baya kalandaba, rendora basare ya kalandaya, randore bosare ya kalandaye, rendore
bosere ya bareke landare rabolare ya kalandare boshindale kore ya balando rabolanda ba rando rabosare ya kalende ba rendo rakosare ya kalanda ya rondo rabashindara kosere ya rakelanda ye rando rabosare ya kalanda ba rando rakela bosare ya kalanda ye rendo rakala boshindara kelende ba kere ya korabosare ya kalanda ye rakela bosare ya kalanda ye randa rabosare ya ndaba reko sare ya ndala rando rekela boshindara kelanda ya kore ya basare ya ndara bolande rabaye rando rabosare ya kelando rabale lere ya karabo shinda bayare rendo rabasare ya ndale rako sare ya kalanda ya rebonda rabase rabola borake ya bashi kore ya balando rebosa rondo rabalare ya balendeba rande rabosare ya kalanda ba rande rabaye Reko sare ya kalandora baye, rake sare ya kalandora baye ndeba, rendora kalabo shindara kelanda ya, kare ye rabo sandaba, rako soro ya balandora balendeba, randora kalabo shindara kelendeba, reko sare ya kalandaba, randora kelabo sare ya kalende ye, randora kelabo shindara kolanda ya bale, kondora basare ya kalanda ye, kandora basare ya ndalebose, kendera kolabandare ya kalende rabaye rakelandora kalabo shindara bosa korea balandora kalanda ya kondara bosare ya kalabo sare ya ndaba randora kelabo sare ya kalendeba rendora kalabo shindara kelanda ya kondara bosare ya kalendeba rakelende ba rekolondo rabalande rabaya kandara bosare ya kalanda ba randara boshindara kelende bayanda kondara bosare ya kalanda ye rakelende ba rakoloro ya balandare rendo rabashinda ba rakosare ya kalanda ya rebosare ya kalende ya randora bosare ya kalanda ye rebosare ya kelende ba randora kasara ya bolandare boshi rakela bosare ya kalanda ye rakela bosare ya kalanda ya rebosare ya kelende bayaka korola basare ya ndara balende ba rando rebolare ya kalende ba rendo rakala boshinda bayare kela rakesare ya kalanda ba rando rakala bolanda ba rando rakala boshinda rakelanda ya kalende ba korea bolando rabasanda rabaya kale rekelanda bayande rakosondora balanda ye rando rakela boshinda la bondare ba rekosondora balanda reke yandaba reke sandara kelandaba rako sondora balanda ya rando rabale rando reke ya bale reko sare ya kalandaba rando rabo shindara kelanda ya rande rabo sare ya kalendeba rendo rabala ke rabo shindaba rake lando rabasare andale rendo rabalare ya bashindare ke ya rekolondora basare ya kalanda rebose randora kela boshindara kolanda ya kale kare rabosare ya kalanda ba rendora kosare ya kalandora balende ba rendora kasare ya kalanda ye randora kosare ya kalanda ye kare raboshinda ba rondora balare ya balende ba rebosare ya kalanda rabaye rakesare yanda ba rendora bashinda la bosare ya rabosare ya kalanda ye randore sare ya kalende ba rendo rabalare ya bashinda la ke yandale kondara bosare ya kalandare bosa rando rebosare ya kalanda ba rekolandare bosare yandare boshindale kare ya bolando rabalende rabaye rende rabala ke sare ya balanda ye kere ya bolanda bayandare ba rando rabosare ya kalende ba rakosare ya kalanda ya londa raboshinda rabosa rakosare ya kalanda ya rekolondo shinda bayare rakosare ya kalanda ye landa rabo sare ya kelanda ba rebo sare ya kalanda ya randora kela bayanda rakelanda ba kondara bo sare ya kalanda ya randera bo sare ya kalende ba korola barako sare ya kalanda ye randora kala bo shinda bayande kondara bo sare ya kalende ba randera bo sare ya kalanda ya lendera bala kendare bayare rakosare ya kalanda rabo shindale lore ya basare ya kalende ba rendo rabalare ya bashinda ba rakosondo rabalende ba randa rabo sare ya kalanda ya rando rakalabo yanda rabo shinda rakeye. Intercédons pour nos vies, intercédons pour nos familles, intercédons pour nos nations,
Intercédons pour l'Église. Intercédons pour ceux qui se perdent. Intercédons pour ceux qui sont encore prisonniers de l'ennemi dans les jougs de Satan, dans le péché, dans les addictions, dans le mal. Intercédons pour ceux qui sont oppressés, pour ceux qui sont maltraités, pour ceux qui sont rejetés, pour ceux qui sont oubliés, pour ceux qui sont abandonnés. Intercédons pour les grands comme les petits. Intercédons pour les nantis comme les démunis. Intercédons pour nos dirigeants. Intercédons pour le bas peuple. Prions de tout notre cœur. Car nous prions en langue. L'Esprit de Dieu intercède pour nous. L'Esprit de Dieu intercède pour nous. Lui qui connaît mieux que nous ce qui est bon pour nous. Lui qui connaît mieux que nous les situations par lesquelles nous passons, par lesquelles le monde passe. Il intercède à travers nous par des soupirs inexprimables. Alors prions de tout notre cœur que le Seigneur fasse grâce, que le Seigneur ait compassion de nous, que les âmes soient sauvées, que ceux qui sont dans le péché soient délivrés, ceux qui sont malades soient guéris, ceux qui sont oppressés de l'ennemi soient détachés des chaînes de Satan et qu'on puisse tous vivre la gloire de Dieu. Les projets de paix et de bonheur que l'Éternel a formés sur nos destinées. Prions l'Éternel de tout notre cœur. Continuons d'intercéder en langue afin que le Saint-Esprit glorifie Jésus. Que le Saint-Esprit glorifie Jésus dans chaque secteur et détail de nos vies. Que le Saint-Esprit glorifie Jésus, manifeste fortement sa présence, sa puissance et sa gloire. Nous sommes dans la prière. Rakosarea kalandaba, rendo rakosarea kalandaya, rabosarea kalandaye, rando rabosarea kalendeba, rendo rakalaboshinda kolabaya, rabosarea kalandora baye, rende rabale, rakosarea kalandaya, rando rakalabosarea kalendeba, rendo rakashinda rabosarea ndaba, rekosarea kalandora baye, rakosarea kalandaye, rendo rabalarea Bashindaba, Rando Rakasarea Kalandaya, Rendera Bosarea Kalandaye, Rendora Bashindaba, Rakosarea Kalandora Balandora Kayandale, Kondora Basarea Kalendeba, Rakelandora Bashindaba, Rakosarea Kalandaba, Rakela Basarea Bale, Rekola Basarea Kalandora Baye, Rakola Bashindara Kosarea Ndaba, Rendora Balarea Balakendaraba, Rakosarea Kalandaya, Rendora Bosarea kalendeba, rekela bosarea kalandaya, rakelandora boshindara kelendeya, rakala bosarea kalandora balandaba, koroya balandora balandarekeya, rakesendera balendeba, rendora bashindara bosarea ndale, rabosarea kalendeba ya rekelandaye, randera balakendara bayake, rakarabosarea ndaba, rendora bashindara kolabaya, rabosarea kalendera bayandale, rendora basare andara baye, randere boshindara kolanda ya bale, rendora kalabosare ya kalendeya, rendera kalabosare andaba, randora kalaboshindara ke andaba, rendora kalabosare andara bosandaba, randora kalabosare ya kalendeya, rendora kalaboshindara ke landaba, koro ya balandora kalandare bosa, randora kalaboyandara ke landara bashi, rakesare ya kalandaye, lore ya basare yandare bosa, rendora balare ya bashindaba, randora bosare ya kalandaya, rakelandora balandora kayandale, rendera balare ya balandare, randora balare ya kalandare, rendora bashindara kelendeba, randora kela bosare ya kala, rekosoro ya balandoba, rondora balare ya balandare, randora kalaboyandare kelandaba, rendora kalaboshindara keyandaba, randera kolabasare ya kalandaya, randera kalabayandale, rendora balare ya bale, rendera kalaboshindara kelendeba, korolandara keyandala baye. Randera bosare ya kalendera bayendeba, rendora kalabosare ya kalandaya, kondora basare ya kolandara bashindaba, kandora bosare ya kalandaye, randora kalabosare ya kalendeba, rekosoro ya balandora balandaba, randora basare ya kalandora bashindala kiyandale, kondara bosare ya kelendeba ya rekelandaya, rondola barakosare ya kalandaye, kandora bosare ya kalandora baye, lendera
bosarea kalandaba, kondera bosarea kalandara baye, randara bosarea kelandaba, kondara bosarea balandaya, londera bashindara kolabayandale, landola basarea balandora balendeba, kondera basarea balandore boshindala, londara bosarea kalandaya, landara bosarea kalandaba, lorea balakora balandora bayandaba, kandora basarea kalandora balandaya, kendera bosarea kalandala baye, londara boshindara kelandaye, landora basarea andala bayandale, lendera basarea andaba, randora kalabondarea bale, londara kesarea kalendeba. Ils ont lu Fada, parle-nous, révèle-nous les choses cachées, révèle-toi à nous, Seigneur. Nous voulons t'aimer comme tu nous aimes, nous voulons te voir comme tu nous vois, nous voulons t'entendre comme tu nous entends, nous voulons te connaître comme tu nous connais, Jésus. Nous voulons marcher avec toi, Seigneur. Nous voulons vivre comme tu le demandes. Nous voulons faire ta parfaite volonté. Révèle-toi à nous, Seigneur. Révèle-toi à nous. Tiens-nous par la main. Garde-nous dans tes voies et aide-nous à vivre comme tu le demandes. Aide-nous à vivre comme tu l'attends de nous. Nos âmes soupirent après toi ce soir. Nos cœurs te cherchent. Nos esprits en nous te cherchent. Nous avons besoin de ta présence. Nous avons besoin de ta guidance. Nous avons besoin de ta puissance. Nous avons besoin de ta mouvance. Nous avons besoin de ton amour. Nous avons besoin de ta grâce. Nous avons besoin de ton secours. Nous avons besoin de ta joie. Nous avons besoin de ta paix. Nous soupirons après ton règne, Seigneur. Nous soupirons après ta présence. Nous ne voulons que toi. Nous n'espérons qu'en toi. Nous ne souhaitons que toi. Nous ne désirons que toi. Dans nos vies, Jésus, seule ta présence, seule ta volonté, seule ta révélation, seule ta sagesse, seule ta guidance, seule ta bénédiction. Révèle-toi à nous, Jésus. Révèle-toi à nous, Seigneur. Guéris nos cœurs, guéris nos âmes et esprits, guéris les corps malades, délivre les captifs, délivre les captifs. Renvoie libre les opprimés, ouvre les yeux des aveugles, fais entendre les sourds ce soir, fais parler les muets ce soir, fais marcher les paralytiques ce soir, ressuscite, Seigneur, tout ce qui est mort spirituellement dans nos vies, que cela revienne à la vie pour la gloire de Dieu au nom de Jésus-Christ, que cela revienne à la vie pour la gloire de Yahweh au nom puissant de Jésus, que nos âmes soient restaurées, que nos cœurs soient restaurés, que nos vies soient restaurées, que nos maisons soient restaurées, que les foyers soient restaurés, que les familles soient restaurées, que le règne de Dieu soit manifeste, que la puissance de Dieu soit manifeste, que le secours de Dieu soit manifeste, que les bontés de Dieu soient manifestes dans nos maisons, dans nos familles, dans nos nations, que l'amour de Dieu soit répandu et manifeste, que le règne de Dieu soit répandu et manifeste, que les ténèbres se changent en lumière, que la tristesse se change en joie, que le malheur se change en bonheur, que l'échec se change en succès, l'humiliation en élévation, au nom puissant de Jésus-Christ, au nom puissant de Jésus-Christ, au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Continuons de prier notre Dieu. Rakosarea kalandaba, rendo rakosarea kalandaya, rakolabosarea kalandaye, rendo rabosarea andaba, rando rakosarea kalandaya, rakesando rabashindale, rendo rakosarea kalandaye, rabosarea kalendeba, rendo rabosarea kalandaya, rabosarea kalando rabashindala keye, rakesarea kalandaba, rendo rabosarea kale, rakesarea kalandaya bale, rondora balarea bashindaba, karea bosarea andaba. Ils ont lu, fais-nous voir et vivre ta gloire, Jésus. Fais-nous voir et vivre ta gloire, Jésus. Fais-nous voir et vivre ta présence et ta puissance. Nous voulons expérimenter les bontés de ta majesté. Nous voulons expérimenter les bontés de ta royauté, les bontés de ta divinité et de ta souveraineté. Fais-nous voir et vivre ta majesté.
Fais-nous voir et vivre ta royauté. Fais-nous voir et vivre ta souveraineté. Fais-nous voir et vivre ta divinité. Nous soupirons après toi, Jésus. Nous soupirons après ta grâce. Nous soupirons après tes bontés. Nous soupirons après ton secours. Nous soupirons après ton amour. Nous ne voulons que toi. Nous n'espérons qu'à toi. Nous nous attendons à toi seul, Jésus, dans chaque secteur et détail de nos vies. Que ton règne soit manifeste. Que ton règne soit manifeste. Que ton règne soit manifeste. Que ton secours soit manifeste. Que tes grâces soient manifestes. Que tes bontés soient manifestes. Que ton amour soit manifeste. Fada, manifeste ta gloire. Fada, manifeste ta gloire. Fada, manifeste ta gloire au nom de Jésus. My Lord, hallelujah. Rakosarea kalandaba, rendo rakosarea kalandaya, rabosarea kalandaya, rekosarea balandora bashindale, rando rabosarea kalandaye, rendo rabosarea kalendeba, rekesarea kalandora bashindala, lora labosarea kalandaya, rando rabosarea kalendeba, rendo rakosarea kalandaye, rabosarea kalandora bashindale, rendo rabosarea kalandaya, rando rabosarea kalandaya, rende rabosarea kalandaba, rekosarea kalandaye, rabolarea bale, rendo rabalarea balendeba, rando rakera bosarea kalandaye, rakelando rabashi, rendo rabosarea andaba, rendo rakera bosarea kalandaya, rande rakosarea kalandaya, rendo rabolarea balandare, tareye raboshinda la bondarea, rondo rabosarea kalandaya, rendora kalabolandara kelandaba, korea balandora balendeya, kandora bosarea kalandaye, kondera bosarea kalandaye, randera boshindara kolabaya, rendora kalabaye, randora balekeya, rakela bosarea andaba, rendora bolarea bashindale, randora borakera bosarea andaba, rakela bosarea andaba yare, rebosarea andale bosarea, rekelandora baye, rabora kolabora yandaba, randala boshindala, rendora kalabosarea. Révèle-toi à ceux qui ne te connaissent pas, Jésus. Révèle-toi encore plus à nous. Révèle-toi à ceux qui ne te connaissent pas dans nos maisons, dans nos familles, dans nos quartiers, dans nos villes, dans nos villages, dans nos nations. Révèle-toi encore plus à nous. Que ceux qui ne te connaissent pas te connaissent, Seigneur. Que ceux qui ne te connaissaient pas puissent te connaître. Que ceux qui ne te voyaient pas puissent te voir, Jésus. Que ceux qui ne t'entendaient pas puissent t'entendre, Jésus. Que ceux qui n'expérimentaient pas ta présence, ta puissance, ton règne et ta gloire puissent expérimenter la plénitude de ta présence, la plénitude de ta puissance, la plénitude de ta mouvance, la plénitude de ton amour, la plénitude de ton règne, la plénitude de ton secours. Révèle-toi à nous, Seigneur. Révèle-toi à nous, Seigneur. Aux jeunes comme aux anciens, Seigneur. Révèle-toi à nous pour la gloire de ta majesté, pour la gloire de ta royauté, pour la gloire de ta sainteté, pour la gloire de ta divinité et de ta souveraineté. Révèle-toi à nous, Yahweh, au nom de Jésus. Rakosarea kalandaba, rendo rabosarea kalandaya, rando rabosarea kalandaye, rendo rabasarea andale, rando rabosarea kalendeba, rendo rakalabosarea andaba, rando rakelabosarea kalendeya, rendo rakolabashindara kolandaba, karoye rabosarea andalabaye, rendo rakarabosarea andaba, rande rabolarea bashindaba, rakesarea kalandara boya andale, kerea bora kelandora basare andale, rendora barakora balarea bashindale, rendora kora bosarea kalandaya, randora kalabosare andalabaya, kareye rabolandare, randora kela bosarea, rekolondora balandora bayandaba, kareya bosarea kalandora balendeba, rakela bosare andalabaye, randera bolarea balandare, rekela bosare andaba, randora basare andale,
andalabaya, rebosare andarabosindaba, randora balarea kalendeba, karaya bolandora balarea balendere, rendera barakela bosare andalabaye, rakelandora balandora baya, randora basare andalabayandaka, karaya bolandora boshindara kelendeba, rendora basare andale, randora kalabaya, randera balake yandaba, rendora balarea kalendeba. Disons-lui, Fada, nous ne gardons rien pour nous-mêmes. Nous te consacrons tout ce soir. Nous ne gardons rien pour nous-mêmes. Nous déposons au pied de ta grandeur chaque secteur et détail de nos vies, chaque épreuve, chaque défi, chaque combat, chaque joie, chaque peine, chaque projet, chaque activité. Nous déposons tout au pied de ta grandeur, parce que le secours ne nous vient que de toi, le salut ne nous vient que de toi, la guérison ne nous vient que de toi, la délivrance ne nous vient que de toi, la restauration ne nous vient que de toi, le succès et le bonheur ne nous viennent que de toi. Nous déposons tout au pied de ta majesté. Prends le total contrôle, prends la prééminence, prends la totale guidance de chaque secteur et détail de nos vies, de nos maisons, de nos familles, de nos projets, de nos entreprises, de nos quartiers, de nos villes, de nos villages et nos nations. Prends la totale guidance, Jésus. Révèle ta grandeur et manifeste ta gloire, Yahweh, au nom puissant de Jésus. Déposons tout au pied de sa grandeur. Consacrons-lui tout ce matin. Que lui seul soit glorifié dans chaque secteur et détail de nos vies, au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Rekosarea kalandaba, randora bosarea kalandaya, rendora karabosarea andale, randera bosarea kalandaye, rendora karabosarea, rakela bosarea andaba, rakera bosarea andalabaye, rendora kalaboshinda la bonda, korala la bala bosa ke yabale, rakosarea andara boshindaba, rendora kalabosarea andala, randera korabolarea kalandaye, rendera kalabosarea, rekola basarea andaba, randora baya, rakela bosarea andale, rekela boshinda rakela andaye, rendora basarea andala baye, rakesarea kalandaye, rendora bosarea kalandaya, randora barakera bosarea, rekolondora bashindara bolandaba, rakosarea kalandora baye, randora bosarea kalandaye, rendora barakera bosarea andale, randora bosarea kalende, rendora karabosare andala, randora boshindara kelandaba, kareye rabosare andaba, rendora bolare abalandaye, kareya bosare andala baye, randora borakola bosare andaba, rendora barakora balandara bashindala, loreya basare andala baye, randora bosake rabolandare ke andale, kendera boshindala bondarea, randora kola bosare andaba, randora kala bosare andala, rendora kalabaye, randora kelabaya, rekosare andala, randora bora kelabaye ndela. Disons-lui, Fada, Fada, apporte des solutions aux problèmes de ton peuple ce soir. Viens résoudre, Seigneur, les situations de nos vies. Apporte-nous des solutions ce soir, des réponses à nos questions. La guérison pour ceux qui sont malades, la délivrance pour ceux qui sont oppressés, la restauration pour ceux qui sont tombés. Viens guérir ton peuple ce soir. Viens guérir nos maisons. Viens guérir nos destinées, nos vies spirituelles, nos vies familiales, maritales, professionnelles, ecclésiales, sociales, financières. Viens guérir, viens relever, viens restaurer chaque secteur et détail de nos vies, de nos maisons, de nos familles, de nos nations. Viens relever et restaurer, Seigneur, s'il te plaît. Viens relever et restaurer, Yahweh, s'il te plaît. Viens relever et restaurer chaque coin et recoin de nos destinées. Viens manifester ta gloire ce soir, Yahweh. Que les malades soient guéris, que chaque coin et recoin de nos vies soit guéri, soit relevé et restauré pour la gloire de Dieu, au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth.
Prions l'Éternel. Randora basarea kalandaye, rebosarea kalandora baye, randora borake la bosare andaba, rendora kalabosare andalabaya, randera korabalandora baya kelandaba, rendora karabosarea kalandaya, randora kalaboshindaba, kareye rakosare andaba, rekosarea, disons-lui, guéris, relève et restaure, Seigneur. Guéris, relève et restaure. Il a promis que toutes les familles de la terre seront bénies. Toutes les familles de la terre seront bénies, quel que soit le degré de ténèbres dans les familles, quel que soit le degré de péché dans les familles, quel que soit le degré de maladie, de malédiction dans les familles, par le sang de Jésus, par la mort et la résurrection de Jésus, par le sacrifice du roi des rois, par son sang qui intercède pour nous devant le trône de Dieu, les familles reçoivent la délivrance, nos familles reçoivent la délivrance, la restauration et la bénédiction de Dieu, car Dieu veille sur sa parole pour l'accomplir. Dieu veille sur ses promesses pour les réaliser, que ces promesses glorieuses se réalisent dans nos vies, dans nos maisons, dans nos familles, dans toutes les familles et nations du monde entier, au nom puissant et glorieux du Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. My Father, Rakosarea Kalandaba, Rendo Rakosarea Kalandaba, que la bénédiction de Christ soit manifeste selon sa préscience à notre endroit. Rakosarea Kalandaba, Rendo Rakalabosare Andaba, Rando Rakalaboshindaba, Rendo Rakalabosare Andale, Rande Rakolabosare Andarabale, Rendo Rakaraboshindara Kolabaye, Rakosarea Kalandaba, Rando la bosare andaba, rendora kala bosare ya kalendeya, randera kosare ya kalandaye, randera koraboshindaba, rekosare ya kalandaba, randora kosare ya kalandaba, rendora karabosare andale, randera bora kosare ya kalandaye, rendora bashinda la bosandare, randora bosare ya kalendeba, rebosare ya kalandaya, rakosare ya kalandaba, randora bosare ya kalandaya, rebosarea kalandaya, kareyera boshinda la bonda, korako sarea kalandaye, randora kosarea kalendeya, rebosarea kalandaye, korea boshindara kelandaba, randora bosarea kalandaya, rendora bosarea kalandaya, rebosarea kalandaba, randora boshindara kelendeya, rendera kalabosarea andale, randera bosarea kalendeye, rendora bashindala keyandaba, karoya balandora balandaba, kondora basare ya kalandaya, rendora balakendere bayare, rakelandora bashindala bayandale, kareya kalandora basandare, randara bosare ya kalendeba, rendora bashindara kolondoya, rondora basare ya kalandaba, rendera kalabayandaba, kondara bosare ya kalandaya, rakere bosare yandale. Rekosoro ya balandora baleke yandare, rakesare ya kalandara bayandaba, rekosoro ya balandora balandaka, koro ya balandora bashindara ke yandale, rabosare ya kalandara bayandake, kere ya balandora basare yandale, rake rabosare ya kalendeba, rendora basare ya kalandaya, rabosare ya kalandare bosa, rekosondora bashindaba, randora kalabosare ya kalandaya, randore bolandare keya, rebosare ya kalandaba, rabosare ya kalanda ya kale, rebosare ya kalendeba, randera bolare ya kele, rendora bashindara kolandaba, randora bosare ya kalanda ya, randora kalabosare yandaba, rendora kalaba yandaba, korea bashindara kelandaba, randore kelaba yandaba, rebosare ya kalanda ye, rabosare ya kalandara bayandale, kendera boshindara kelendeba, randore kosare ya kalandare bosa, londara boshindala kandareba, rakosandara kelanda ya bale, kondara bosare ya kalanda ya, rambera bolare ya kalendeba.
Rekosarea kalandora balanda rekeya. Rakosoroya balandora kalendeba. Kondarabo shindara kelandara keyandala. Londora basarea kalandaba. Korea barakosarea kalandore boyandale. Randora balakera bashindala keyendeba. Rendera barakesarea kalandaya. Lendera bokandora balakendereba. Randera karabo shindara kelendeya. Rebosarea kalandora kalandaya. Randora kalabosarea kalandaba. Rendora kelaboshinda kendereka. Kandora kalaboyandare kele. Rabosarea kalandora. Rebolandara kelandaya bolandare. Randera kelabashindara kolondoya. Rondora basarea kalandaya. Korea balandora balandeba. Randora kalaboshindara keyendela. Rendera kalabosare andaba. Rakela bosare andaba yakandaba. Kondara boshindara kolandaya. Londara bosare yakalandaba. Kondera bosare yakalandaya. Rakela bosare yakalandaye. Kondera bosare yandara bolendeba. Kandore yaboshindara kolabaye. Randora bosare yakalandaye. Rendora bosare yakalendeba. Rendora kalabosare yandaba. Rakelandora bashindara kelendeba. Rendora kasare yakalandaye kele. Rebosare yakalandaye. Randora bosare yandaba. Rendora kalaboshindaba. Randora korabosare yakalandaya. Rekelandora bosare yandaba. Disons-lui, nos familles ont besoin de toi, Jésus. L'Église a besoin de toi, Jésus. Nos nations ont besoin de toi. Même ceux qui ne te connaissent pas, qui ne croient pas encore en toi, ont besoin de toi. Nous avons besoin de toi, Jésus. Nous avons soif de toi. Nous sommes perdus sans toi. Nous ne sommes rien sans toi. Nous ne pouvons rien sans toi, Jésus. S'il te plaît, révèle-toi et manifeste ta gloire. Rakosoroya kalandoba, rekosoroya kalandaba, randora bosareya kalandaya, rendora bosareya kalandaya, rendera kora bosareya ndalabaye, randora bosareya kalandaba, rendora kosareya kalendeba, randera kosareya kalandaye, randora kera bosareya kale, rebosareya kolobo shindara bosandaba, randora bosareya kalandaya, rendora kosareya kalandaba, randera kora bosareya ndalabaye, rendora kora bosareya kalendeya, rendera kora bosareya ndaba, randora kela bosareya ndaleboshi, kondara bosareya kalandaba, randora kela bosareya ndaba, rendora kala boshindaba, randora kola basareya ndaba, rendora kala boyandaba, rendera kala bosareya ndale, randora kela boshindale, kondara bosareya kalandaba, kendera bosareya kale, kandora bosareya ndaba, rendora kalandaya, randora kala boshindaba, londara bosareya kalandaye, kareya bolandare boshindale, rendera bolakeya, kareya bolandora basareya ndaba, randora kela boshindare keyandale, kendera bosareya ndale, randora kaye, reko sareya kalandaba, randora kola bashindaba, rondora kala bosareya ndaba, rendora kala boshindaba, randora kola basareya, randora kela bosandera, rendora kala boshindala, londara bosareya ndale, randora kela baya. Je vois des restaurations. Je vois de fortes restaurations. Et le Saint-Esprit nous remplit de comble de joie, nous remplit de joie ce soir. Et nous dit que nous sommes exaucés au-delà même de nos prières. Nous sommes exaucés au-delà même de nos attentes. Nous sommes exaucés au-delà même de nos supplications. Nous sommes exaucés au-delà de nos espérances. Parce que ce que Dieu a en réserve pour nous est beaucoup plus grand que tout ce que nous lui demandons. Ce que Dieu a en réserve pour nous est beaucoup plus glorieux, beaucoup plus majestueux que tout ce que nous pouvons lui demander. Tout ce que nous pouvons lui demander. Gloire à son Saint-Nom. Je vois de fortes restaurations se manifester. Rendons gloire à notre Dieu. Disons-lui merci. Merci pour l'exaucement à nos prières. Merci pour ces bénédictions qui répandent dans nos vies. Merci pour sa grâce. Merci pour sa gloire répandue et manifeste dans chaque secteur et détail de nos vies. Merci pour l'accomplissement de ces desseins glorieux dans nos destinées. Disons-lui merci de tout notre cœur. Rendons gloire à Dieu. Rendons gloire à l'Éternel. Nous sommes dans la prière.
Alléluia. Randora bosarea kalandaba, rendora kosarea kalandaya, rakela bosarea kalandaye, rendora boshindaba, randora kela bosarea andale, rendora kala bosarea andaba, rendera kola bashindaba, rakosoroya kalandaba, rendela. Je vois en vision une garde-robe. Je vois une garde-robe. Et la majorité des vêtements étaient sombres, sont sombres en fait. La majorité des vêtements est sombre. Mais je vois quelqu'un qui arrive et puis, entre tous les vêtements sombres, il constate qu'au milieu, il y a quelques vêtements d'un blanc éclatant. Quelques vêtements d'un blanc éclatant. Le Seigneur dit, tu ne seras plus revêtu de honte, mais tu seras revêtu de vêtements de fête. Tu ne seras plus revêtu de vêtements d'humiliation, mais tu seras revêtu désormais de vêtements d'élévation, de vêtements de restauration, de vêtements de bénédiction. Tu ne seras plus revêtu de vêtements de honte. Tu ne marcheras plus la tête baissée à cause de l'humiliation, mais tu marcheras désormais le cœur joyeux, célébrant les bontés de Dieu dans ta vie, célébrant les merveilles de Dieu dans ta vie, racontant aux autres tout ce que Dieu a fait pour toi, leur disant comment Jésus a eu compassion de toi, comment il a eu pitié de toi, comment il a changé merveilleusement et glorieusement ta destinée. Je vois des vêtements glorieux dans ta garde-robe. Je vois des vêtements de fête remplacer des vêtements de deuil. Je vois des vêtements de fête remplacer des vêtements de deuil. La restauration divine est notre partage. La miséricorde de Dieu est notre partage. Le secours de Dieu est notre partage. Les grâces de Dieu sont notre partage. Les compassions de Dieu sont notre partage. Ses bienfaits et ses hauts faits sont répandus en surabondance dans nos vies ce soir, dans nos maisons, dans nos familles, dans nos nations, au nom puissant et glorieux du Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Merci Yahweh, alléluia. Randorabale, Kare Rabosa, merci Adonai, merci El Shaddai, merci Elohim, merci Rocher des âges, merci Dieu Tout-Puissant. Reçois la louange, reçois l'honneur, reçois l'élévation, reçois l'exaltation pour tes bienfaits et tes hauts faits, Yahweh, au nom glorieux et sans pareil du Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Nos vies ce soir sont cachées dans le sang de Jésus, remplies de la présence de Dieu, remplies de l'Esprit de Dieu, escortées par les anges de Dieu, escortées par les anges de Dieu, bénies, régénérées, restaurées, prospères à tous égards, au nom glorieux et merveilleux du Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Nos vies sont invisibles aux yeux de l'ennemi, intouchables au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Par le sang de l'agneau de Dieu et la présence, la puissance de son Esprit Saint, Dieu fait de nous, il a fait de nous la tête et non la queue, les premiers et non les derniers. Nous serons toujours en haut et jamais en bas pour la gloire de l'Éternel au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Alléluia. Nous sommes cachés dans le sang de Jésus. Alléluia. Nous sommes protégés par l'Éternel. Les révélations de l'Éternel seront fortement notre partage. La victoire de Jésus est fortement notre partage. Alléluia. Nous sommes bénis en parfaite sécurité sous les ailes de l'Éternel et prospères à tous égards, maintenant et pour l'éternité, au nom puissant et glorieux du Seigneur Jésus-Christ de Nazareth, notre seul Seigneur et notre seul Sauveur. Rappelons-nous, nous avons une retraite spirituelle près de Genève, dans les Hauts de Alamand, du 22 au 28 juillet 2024. L'inscription est gratuite. Les participations pour l'hébergement, pour la nutrition sont volontaires à la hauteur des moyens de chacun. À la hauteur des moyens de chacun. L'inscription est gratuite, les participations sont volontaires. Le chalet, vous pouvez regarder sur Google, le chalet s'appelle le Muguet, le chalet le Muguet à Saint-Georges. Le chalet le Muguet à Saint-Georges, nous passerons 7 jours, c'est dans la nature. C'est dans la nature. L'année dernière, nous y étions déjà. Dieu nous a fait merveilleusement et glorieusement du bien. Et par sa grâce, nous retournons pour cette retraite en juillet, du 22 au 28 juillet par la grâce de Dieu. Vous êtes à Lausanne, vous êtes
Dans les environs, nous faisons culte tous les dimanches de 13h à 15h à la rue de Genève, 24 1003 Lausanne, premier étage, Église Centre Salem, tous les dimanches de 13h à 15h. Vous êtes à Lausanne, à Vevey ou dans les environs, nous avons des sorties d'évangélisation. Nous évangélisons mensuellement dans différentes zones. Vous voulez participer à l'évangélisation, parler de Jésus dans la rue, apporter la bonne nouvelle du royaume de Dieu à ceux qui ne le connaissent pas. Vous voulez louer le Seigneur, vous voulez l'adorer, partager votre foi avec les autres. Comme Jésus nous a dit, allez partout dans le monde et faites de toutes les nations des disciples. N'hésitez pas, vous pouvez prendre le numéro de Natel qui est sur le profil, vous laissez un message sur WhatsApp, on se fera la joie de vous contacter, de vous répondre. Nous prions tous les matins en live sur Facebook et sur TikTok. Nous prions de lundi à vendredi à partir de 7h et le soir dès 22h45 au plus tard. Nous avons commencé la prière. Le matin, c'est des prières, voilà, en français, c'est plus en français qu'en langue. Mais le soir, nous prions beaucoup plus en langue qu'en français. Le soir de 22h45 jusqu'à, c'est 1 heure de prière en fait. À partir de 22h45, nous avons 1 heure de prière en langue. Et Dieu nous fera davantage glorieusement et merveilleusement du bien. Que le Seigneur vous bénisse. Que sa protection demeure fortement votre partage, sa révélation, sa guidance et sa bénédiction. Alléluia. Que sa joie et sa paix remplissent vos cœurs et vos vies au nom de Jésus. Nous prions de 21h à 22h dans le groupe. Nous avons un groupe sur WhatsApp. Nous prions de 21h à 22h via Google Meet. Vous pouvez lire dans le livre d'Actes des Apôtres, chapitre 2. Alléluia. À partir du premier verset, vous pouvez lire et vous allez voir. Vous pouvez également regarder dans le livre de Matthieu. Marc, je prends Marc plutôt. Marc chapitre 16, verset 15 au verset 20. Vous verrez. Le parler en langue, c'est le langage des anges. Le parler en langue, c'est le langage des anges. Amen. Le parler en langue, la Bible dit que celui qui parle en langue s'édifie. Et il parle à Dieu, c'est pas des mystères, il se construit, il construit sa spiritualité, il parfait sa relation avec Dieu. Il prie par le Saint-Esprit et demande à Dieu des choses que l'intelligence humaine ne connaît pas, des choses que nous ne voyons pas, des choses que nous n'entendons pas, des choses que nous ne connaissons pas concernant nos vies, concernant notre entourage. Et lorsque nous prions en langue, c'est le Saint-Esprit qui intercède pour nous et demande à Dieu ce qu'il nous faut exactement. Demande à Dieu exactement ce dont nous avons besoin. Il agit en notre faveur auprès de Dieu. Et des choses extraordinaires se passent. C'est un don spirituel qui est donné par Jésus au travers du Saint-Esprit. Un don spirituel très important dans la marche chrétienne. Très important. Donc que Dieu vous bénisse. S'il le permet, on se retrouve demain matin à partir de 7h pour ceux qui seront connectés. Sinon à 21h dans le groupe sur WhatsApp pour ceux qui sont dans le groupe. Et après à 22h45, nous sommes connectés en live. C'est merveilleux. Tous les dons spirituels sont... Mais c'est merveilleux. Donc on se retrouve soit à 7h du matin sur Facebook et sur TikTok par la grâce de Dieu. À 21h dans le groupe sur WhatsApp via Google Meet. Et à 22h45 toujours en live pour 1 heure de prière sur Facebook et sur TikTok. Que Dieu vous bénisse au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Amen, amen, amen. Et shalom.